Socheng MAC constituency Rongghor along Team Karbi Anglong lapen rat atum angbong chingki chethan amei kepaman pon. Karamsing Hanse hem pen parplot pen pini arni anta hem kacheleledet ajok hem asor atum pen chemanghuprong. Ingdeng throk Langpher Fest along sitame Hirjir Musical Society atum pen beat contest asai kedeng ponji aphan kachesik kachedang pon. Sarupathar MAC constituency angkang along Upper Majung along Team Karbi Anglong lapen rat atum pen chingki chethan amei kepaman pon. Karbi Anglong angkang rong rup atok ano along sitame ko-ansi kachingthur atomon kejap ma lapen rat atum pen kesung keboi alam aphuthak pen klardak pen kachini pameji aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum pen chepatirpi ponsi prekjam a constituency along sitame rat atum pen chingki chethan amei kepaman pon ason thakthaksi Arkoi niphai 29 arni Team Karbi Anglong atum pen Nijang Karbi Anglong Socheng MAC constituency angkang Rongghor arong rat atum pen chingki chethan amei kepaman pon. Kedamtang MAC kilik ahut pen sitame Nijang Karbi Anglong Socheng MAC constituency angkang along pen BJP atum vote kehai aphai ke-ong ponnai abangke Angkor ahavar henlo. Rat lapen Team Karbi Anglong atum angbong chingki chethan pon amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen chepahemphu pon amei along MP Horen Sing Bey, MLAs, EMs, MAC, KAAC pen prekjam department officers lapen kaprek prek manpeng atum ta chetongdun. Laso amei along Rongghor havar along pen rong asar bangkep lapen ongdung arat atum chetongdun. Nijang Karbi Anglong along tame prapjin pen Polytechnic College ahem kimrang ponpo lapen Nijang Karbi Anglong along tame ason ason kachingthur asai klem pon bomlo pusi CEM Dr. Tuliram Ronghang pen rat athengno lamjai pon. Ke Polytechnic lamtha pu lapen MLA kehai pen chingvaisi dak Polytechnic passing sonel adon male atum prapjin pen dak kam klem longpo. Ansi la Education Minister pen itum chingvailo. Non hala IAS Biren Singh Engti do, Nirmala Phangchopi secretary atum do, itum ghonta kethom sose chingvaisi dak DIET tame prapjin pen dak a-building nangkepiji aphansi lamchak nangpilo lapen kimpon longpo don male atum. Dongkamukam along B.Ed College ketang jubo don prapjin pen ingpupon longpo don male atum. Lahai asai ingdeng ta nelitum klempon bomlo don male atum. Lasi don male atum, nangtum ahirjume lapen nangtum nangcherap chetudun nangji. Nangtum ahirjume longle nangtum sai. Lucifer ke lun kan ta thek-o lapen rat atum aphanta kebai pon thek-o. Lapusonsi APHLC amaiphu J I Kathar sitame lam arjan nang kacheparjan lapen ke-acting sitame thek-o lapen rat atum aphan sitame kebai pon ta thek-o pu pen chenglok MP Horen Sing Bey ason ason alam pen amaiphu J I Kathar aphan arbok pon. Soitan lo lake, si ilo. Commander lo lake. Lun ta lun thek-o, lam ta lam ningje thek-o, bai ta bai thek-o tanglo. Pulote J I Kathar ta laso ateng lo, alang lun ta lun, film ta shooting, actor ta mang, lam ta bai thek, lam aphu pu, Karbi atum pu mane, lam aphu dole ko lake, la ningjelo pulo ta do ta thakdun thekthe, ba alam arjudun thong titi pu di. J I Kathar ke lalo, Lucifer ajakong si kelong ke. Lahelo, anerlo dangdang ta risomar atum aphan tame api akan avepin pen Diphu town along padamre. Dongkamukam Sariali along ason. Bosta pachi-unglo namala chainong chelong kedam ason partu mare thek di. Lake Lucifer ajakong mati. Pulote nangchere non. Choklo, enough is enough. Karbi angbong. Laso line pen, aning arlo. Chesik ven si do, tumi ta neli amen en. 5 nong Rongkhang along, Rong Satgaon along. Mojadar Terang arong, Holiram Terang arong lo. Amekar lo. Tenzing Kramsa apu. Mines and Mineral Department pen nelitum equipment dolo. Ladak Karbi Anglong platinum pen chenglok kopipi ahormu doma. Dolo pulote mo nelitum abangke dak ke 60% ke Karbi Anglong Autonomous Council si longpo, 40% abangke lake state government, central government si longpo lake. Jongsi ako revenue longpo lake. Lasi non ako survey aphansi kopipi ahormu dolo. Laso survey aphansi kejoi pensi central government ke survey. Laso chingvai chingsai pu ma lasi. Laso abangke pi pon pede ni pon pede. Labangke nelitum ke chini un-edet, labangke la bepari atum koson mane labangke nelitum idea ave. Chingvai chingsai pu la bepari atum nangthan ke neli. Laso abangke nelitum chingkidun. Nang sir, nangtum pini labangso program ason nangke kecheng pen dengpon bang lo tangte ko-ansi kechun pon tanglo kedeng tang pini ani an. Action taken pu do hedi. Mane laso ahormu kedamtang scheme an pipilo dak ne kechechak pen. Laso review meeting dopo. Non ako ladak pen ako neli la damet podi ako officers men chehangpo ako review meeting dopo. Lake special review meeting ta special CM interaction program. Laso ahormu abangke chunlo ma chunche ma, lapen klemlo ma klemkle ma, lasi laso abangke, lasi ke non an ke kedamtang an ke rat atum nangkehang dun an ke angton ta chunner la. Laso ahavar arat nangli damlo chipiduklo, laso arat aphan non mano pichun. Non kedamtang an ke penan chunner asonlo, bang tovar nangji tovar pilo, open stage nangji open stage, school building nangji pilo, lapen community hall nangji community hall pilo. Lahai ada current non solar ave dak, ke net ave dak ke net pakka lo lahai ta. Net tame neli si chechaklo, Chinthong, Socheng lapen Karbi Anglong aphan total 351 tower ke neli non klem pon bom. Tane sir. Tovar ke prapjin po. Tane sir, Opilangso along helo nangtum program kedeng chenglo. Hala Opilangso kali. Ansi chingthur. Opilangso kali kedam cheng ke dak ke la Morap along. Opilangso along abangke dak open stage ke labangke chechak ateng ke lo, ICDS center tanglo, field development tanglo, school building tanglo, tovar abangke hadak PMGSY pen dengponlo pu amat, PMGSY pen denglo pulote double lipping detji. Lasi labangke PMGSY pen klempo retention lo. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Police Station keparlopon angkang Lakha 2 Saggaon arong amekar Longki Hanse akorte Karamsing Hanse abang kedamtang Arkoi niphai 22 arni pen hempen bar plot pen pini arni ta hem kacheleledet ajok akorte Longki Hanse lapen hem isi ta manghuphronglo. Kangbohek abang pu Karamsing Hanse akorte Longki Hanse pen kepachinipon ateng ke Karamsing Hanse alangli abangke ok adur sitame keme-udet ajok kematha ajakong kaduri asonsi do. Lasi alangliphan majok abangphu bangphli le theklong puvoiphit sitame contact number 625444544190 mate 7204454418 along kahumriji aphansi kachiningri. Kardom, nelimen Long-e Hanse, neli rong Satgaon number 2, lapen ke PS abang Baithalangso, neli ik chingbodet, pini pen ni pholo mate 22 arni pensi alangli hem chevang-ik-edet amatsi madu le theklong abang aling sitame neli contact number along nangbirta ikvek tha, lapen amen abangke Karamsing Hanse. Langpher Riso Nimso Aterang atum pen chepatiri ponsi non kevangji Arkoi niphai 30 pen 31 nini apharman Langpher Fest ingdeng throk kepaman ponji along alir acham kepidunji aphan Hirjir Musical Society atum pen Arkoi niphai 31 arni beat contest pado ponji. Labangso beat contest along Karbi Anglong angkang along kedo prekjam a-band atum pen sitame chepatiri dun longji. Lapen labangso beat contest along kehai atum aphan kechengsi anong-e tangka 25,000, adunthu anong-e labangke 15,000, lapen kethom angdeng anong-e labang 10,000 atangka pajir ponji pusi Hirjir Musical Society ahin pen Rustom Lekthe pen pachini pon. Nelitum ahin pen la Battle of the Band mate beat contest laso kachepate ponji aphan nelitum Hirjir Musical Society ahin pen patirpi ponlo. Lasi labangso along kevangji a-band mate chepateji a-band kadokave aphan tame isi ning aklong pen hirjume pilo. Lapen aphrangsi kechoroji lake dak Langpher Riso Nimso Aterang LRNA alanglitum patirpi pon pen nelitum aphan bangso platform nangpi pon pen Hirjir Musical Society atum aphan jakong horang nangpi pon pen nelitum suri suri akardom pajirlo. Lapensi nangtum thek pon longpo, hala stage lo, non labangso stage alongsi perform po. Lapen dak chepateji a-band hong mane lahai mane nelitum expect lo, kehelo wing pen ta vangpo. Lasi labangso ako contest along kadokave band members lapen kadokave klemrap abangphu bangphi atum aphan tame ning choro parlo. Pen mainly ke Labangso aphuthak neli puji abangke, ba nelitum, I on behalf of the Hirjir Musical Society. Labangso a-events abangke mainly ke 31st of January. 31st. January achiklo, 31st January aningve si dopo. Laso contest abangke lapen ajo kali anerlo pensi doji. Anerlo mate arni kangsam. 2:30 pensi chengponpo. Lasi labangso kecheng ahut pen kapatangji ke nelitum 7:30 ba 8 malom ke bangso events patangdetpo. Laso contest abangke. Athe bands ta penang an chetongji. Lasi bangso bands kachetong ahut kadokave aphan pusitame nirklong men hirjume pilo. Un-an alangtum level best perform na contest. Masi kehai ma dak result mulong. Prize money abang ko-an ma? Prize money abangke, first prize lake winner atum abang 25,000. Pen second place abang dopo la second runners up abangke 15,000. Lapen third mane runners up. Second runners up, sorry, second runners up labang dopo 10,000. Ma third place ta biko. Ema individually dolang. Best guitarist dopo, best vocalist dopo, best bassist, and along with a best drummer. Kadokave included. Mane 50,000 abang la first, second, first runners up, second runners up, and winner pensi 50,000 song masi provide po. Lapen la individual prize abangke hala dothupo. Sarupathar MAC constituency angkang along sitame kepapiku havar along sitame kachingthur asai keklemponji aphan local MAC Sangpi Kadom Terangpi pen Team Karbi Anglong atum pen chingki thanponsi kedamtang Phaikini niphai 28 arni lakha 22 Sarupathar MAC constituency parlopon angkang Majung havar along rat atum pen lapen Team Karbi Anglong atum pen chingki than amei padopon. Rat atum pen than amei chengche aphrang RJ Road Hanjanglangso pen Majung an kachelengthor atovar Paklangso along adolong kim kerangpon patangponsi CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen ingpuponthu. Labangso havar along kesung keboi alam aputhak pen rat atum pen Team Karbi Anglong atum chingki thanpon amei along alohi aman pen CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA Dorsing Ronghang, MLA Rupsing Teron pen chenglok EM, MAC lapen kaprek prek manpeng ta chetongdun. Labangso havar along jasemet pet pen Sarupathar constituency angkang along sitame mesen kejun alang tovar pen chenglok ason ason kachingthur asai amu keklemponji aphan sitame CEM Dr. Tuliram Ronghang pen mei arat pi along. Laso tovar nangji pu apot, la tame halaso kangpu arnisi Dr. Himanta Biswa Sarma aphansi aniyok pesomponpo pusi lamchak nangpilo don mangle atum. Don mangle atum, Upper Majung det kali, ladak Rongkimi along solar kelongle atum dolang po, current kelele do pu. Lasi current ta lepo, lapen Karbi Anglong non tongsokor aphan penap penapdik dak solar, hala Rongkimi arat atum aphan solar akejoi pen nangkepeleji aphansi neli waidak klarsa pen pachini-iklo don mangle atum. Lanpar ta kalilang don mangle atum, mohe dak student atum neliphan nangpulo dak teacher doma ave ba, teachers abang do isa hala mo pen pinpur along ta nangpi a teacher abang ta dak do pusi pulo lapen than ta thanver. Lasi dak school repairing nangji pulo, la school repairing nangji prapjin pen klemponpo mesen a school CEM lapen Team Karbi Anglong atum interaction program kevang isi model school dak kebiponji aphan nangtum aphan lamchak nangpilo don mangle atum. Lapen anparta dak alangtum pulo dak bandage. Labangso amei along MP Horen Sing Bey pen APHLC amei pu J.I. Kathar aphan sitame Lucifer pu pen chenglok pen ason ason alam karbokpon petuponthu. Aphan ta bai thekpik. Kopima kethan, karlundun atum an ke alam kroithai tiki putan je kadi. YouTube along si kerong. Pulote Lucifer helo, Bible ateng pen ke, pirthe along pap kapaklem kapat pangchengvek abang pu ke Lucifer helo. Pulote Horen Sing Bey ke lo kethek ariso ejang atum aphan. Doctor Tuliram Ronghang ke master degree BA kacharli, mate kepass tang atum aphan. Nangtum nangpi nangri keplok era Diphu town along damtha pu pinkhat longle pinlang. Kami kali mati la. Kachesong ta kali ke lake. Pulote kamno kethan pulote Lucifer mati. Lasi neli J I Kathar aphan Lucifer pulo. Aphan choningriji. Nangli Sixth Schedule Autonomous State non nungjelo dei. Aphrang e Autonomous State amen e nungjeje ke Sixth Schedule na. Nangli jongsi ST Karbi chinghon nangji, Karbi longri rai pulote APHLC netum helo J I Kathar ji pupu. Nangli jongsi Karbi akhei aphan karja vekji a-leader pulote nangli kethenei kabhul kanungje alam nangli Karbi Honghari angno, Karbi Honghari arat along map chohang tha nangli. Alangli retired pen Dongkamukam Rangsina College along Krungsing Sai Amei kedo, neli ta do, hakhi lake Bangla nangthan alangli ne mek ini ne no ini karlong. Honghari atum aphan puke, iphan si kardom. Lasi, aur beke ening kangdo beti. Ha phusar phisar pen nangkekroi adhorom kirim atum aphansi kahijim kelangselet pulote nangli kosonsi Karbi pachingri. Karbi apharman koson nangli karjapon. Ningkan pho angbong Team Karbi Anglong chu ke nelitum chu Karbi Anglong Autonomous Council Team Karbi Anglong keseng cheng pensi nelitum pangcheng ponlo je atok anu Karbi Anglong constituency tin kedo-an local MAC, local MLA, MP, Minister, CM, EM, DC, SP, Principal Secretary, Secretary, Officers atum lele adim an Karbi Anglong atok anu kapele pen hadak sai angdeng keklem ponji aphan itum bor-i pon bomlo. Seta chu kedamtang abang ke Covid kedokok ajoine ningkan hini bak ke nelitum laso asai angdeng deng longledetlo. Puthot Karbi Anglong arat atum nelitum aphan ahirjume nangpi pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari ajakong nangpidet pen aphi nelitum Amri a-constituency pen chenglok along kaprek kaprek a-constituency dambom vangbom pensi pini dak Upper Mayong an nanglelo Sarupathar constituency, penap ke West Karbi Anglong, Socheng constituency, haladak Rongkut alongsi meeting dodamji. Lason thakthaksi Karbi Anglong atok anu kapele aji aphan nelitum la ningkan pho angbong chesik ponji lapen haladak kopi